Góðan daginn og velkomin í þátt númer 139 hér á YouTube-brásin minni. Ég heiti Helga og ég handhafinn Óð. Nú í dag sunnudagurinn 2. október 2022 og það eru 4 ár síðan ég sett út fyrsta þáttinn minn hérna á YouTube-brásinni minni. Við hefum semst afmæli og ég var bara að fatta það. Af því ég var afmæli á morgun. Þá var ég alveg býtu, ekki rásin líka eitthvað í kringum þetta leyti. Og það stendur. En já, þau verður bara að afsaka hérna, ég verð að vera með gleraugun, annars bara fer allt í rugl. Og það er skál í kaffi. Ég ætti að vera að horfa á formúluna en henni seinkar út af rigningu, þannig að ég ákvað bara að drífa mig að taka upp og það er fólk heima í húsinu, þannig að það heyrast alls konar hljóð og svona. En við látum það bara vera þar. Ég var að koma á bústað fyrst að við, eins og einhverjir hafa heyrt, þá var sumarið ekki alveg eins og planað var hjá okkur hjónunum. Við fórum saman í einn veðurtúr og ekkert meir, einfaldlega af því að kallinn minn fékk 2 brjósklos og er bara loksins að líta til betri vegar með það. Þetta er víst langhlaup, þannig að og við vorum svo heppin að vera dregin út í vinnunni hjá honum að fara í starfsmannabústaðinn helgina og gripum það. Og mér er bara illt í rassinum, ég er búin að setja svo mikið og gera ekki neitt. Jú, auðvitað prjóna og hekla, en bara, þú veist, það var sófinn eða potturinn eða rúmið. Sófinn, potturinn, rúmið. Það var ekki næs, ég þurfti þetta. Og svo erum við á leiðin í barnaafmæli og eftir hjá tvíburónum og Ernilegu í sveitinni, þannig að ég, og bara busy vika, þannig að ég ákvað bara að drífa mig fyrst það var akkurat klukkutími til þess að gera eitthvað með ykkur. Nú það, ég er Helga A71 á Ravelli og Instagram, þó aðeins aktífari á Instagram en ekki mikið meira en á Ravelli. Svo er ég með Ko-fi-link sem er svona, getur keypt með splæstu með rafrænum kaffibóllaðar. Þannig að ég set það bara niður í slána hér fyrir neðan. Nú svo er þetta bara allt hefðbundið, það er klárverki, vinnslu, döfinu og hvað þetta í pokan og svona. Nú klárin, það eru 3 klár fyrir Steven West nokkuð sem það kannast við. 1 af því er ég með hér, en 2 eru farin og annað af því var líka leyndó eins og þetta sem er hér. Ég get sýnt ykkur gatnið, en svo var þetta 3. var sýnishorn og ég fór á fyrirlesturinn hjá Lindu á miðvikudagskvöldi, var í Gerðubergi og var að koma að mér öðru verkefni til hennar. Og á leiðin hafði ég fellt af þessu 3. á leiðinu söður og hún bara tók það líka. Þannig að ég hef ekkert til þess að sýna fyrir eina mánuð af kláruðum verkefnum. En ég hef gatnið og ég get sýnt ykkur það. Ég ætla að byrja fyrst á sýnishorna sjálfinu sem er, ég gerði sýnishorn úr The Pierre úr, hverju? Þetta er ekki Wall Collection. Svo nefnilega, ég er pínu tind inni núna, við vorum að láta mynda húsi hjá okkur og ég finn ekki, ég ætla ekki að finna eitt af þessum leyniverkefnum sem ég er með Má ég sjá, en svo sem betur fer fann ég fekk svona pínu kíll í magan yfir því að sjá það ekki. Ég hélt ég væri með, ég er ekki að grínast, ég er eins og hauslaus að hæna henni eftir þess að tiltekt. En ég er eiginlega nokkuð viss að þetta sé Wall Collection DK og þetta er frekar absúrt, sko. Það er allt bara alveg eins og ég veit ekki, svo fínt og flott en ég finn ekki neitt. En
þetta kit sem ég var búin að hafa hjá mér í þó nokkuð tíma og einhvern veginn datta bara upp fyrir að finna út hvað ég ætti að gera úr því og svo sendi ég Stephen mynd af því og spurði hann hvað hann vildi að ég gerði við þetta og hann bara, hei, getur þú gert sýnishorn af The Pierre sjalinu og þannig eins og ég segi, þetta Old Collection, ég alveg 100% vissum og það bara svona einn miðlungsgrár sem efstur í sjalinu og síðan kom svona aðeins meiri grár með bæði með ljós og dökku í þannig að það meiri hreyfing í honum og síðan kemur grár með bleiku og svona allavegna bleiku og út í fjólblátt og endar svo í þessum geggjaða neon sem alveg alls ekki rétt kannski rétt mynd af hann ekki alveg svona neon en og það var sérst neðst á sjalinu alveg óbóðslega fallegt og Stephen lofaði að senda mér myndir þegar hann væri búinn að ganga frá þessum eina enda og strekkja sjali. Það var það sem átti eftir að gera. Síðan kláraði ég annað sjal og í því var Juicy Queen Fiber Suri 50% baby suri, nei 50 grömm af baby suri, 65% súpuvos, merino 20% og 15% silki og það heitir Hero. Sturlað fallegur, blár litur. Og svo varum við singles af Jack Single 120 grömm af súpuvos, merino sem var 65%, 20% silki og 15% Jack. Þannig að það alveg 480 metrar í hespunni. Og það heitir Smoke, sá litur, óbúslega fallegur. Það allt svo fallegt eitthvað sem litað á svona jakkgrunn. Þannig að þetta tilheyrir því og svo var ég svo heppin að ég man ekki hvort sé 3. árið sem ég geri 3. árið í röð sem ég geri leyniprjónsjali, ég bara man það ekki. Ég spáði að tala við Lindu og gá hvort hún haldi eitthvað utan hvað ég búin að gera fyrir hana því að bókaldi hjá mér ekki, það búið að vera svolítið upp og ofan síðustu 2 ár eftir að fluttum. En ég var að hugsa helgina og ekki óbúslega væri gaman að vita hvað ég er búin að gera fyrir hann. En já, ég var svo heppin að fá að gera pröfuprjóna MKAL-sjalið hans og fékk alveg óbúslega skemmtilegt gagn sem heitir Sisle, ég bara leyfi ykkur að lesa. Þetta danskt, merino singles, bara 100% merino súpuvos og það 100 grömm, 366 metrar og bara óbúslega fallegt og nú maður úti á svölunum við hliðina á mér að kjafta líka í síman sinn, myndsíma og þú veist, en það lítur meira út eins og ég sitt bara og tala við sjálfa mig á meðan það augljóst hvað hann að gera því hann með heyrnartól og allan pakkan. En þetta voru sérst aðalitirnir, 2 hespur af og svo accent liturinn, mjög helgulegt allt saman. Raspberry Dream heitir accent liturinn, Grayish og Feels Like Love. Þessi Minnst þær allir alveg óbúslega fallegir og mér langar alveg ógeðslega að gera aftur uppskriftina en þá með einhverju öðru. Ég bara, þú veist, mér fannst þetta það áhugavert og með öðru þá ég mögulega eins og Linda var að tala á þessum fyrirlestur á miðvikudaginn einlitt. Mögulega.
you never know. En þú veist, svo er ég náttúrulega bara með póka hérna upp allar hillur fullar af ókláruðum verkefnum og ég var einmitt að ég alveg búin að horfa á þáttinn sem að Linda sett út í gærið í morgun þar sem hún að fara yfir verkið vinnslu og og já, það alveg slatti hérna, ég held að sé ekki neitt sem ég ætla að rekja upp, en það slatti sem ég þarf að fara að haska mér í að gera og meðal annars jólapeysan. Þannig að læt mér ekkert. Ég svona, já, þykjast sitja á mér, svo ger ég alltaf, þú veist, svo stend ég aldrei við það, sko, en það líka hlæg, þetta er áhugamáli mitt og þetta er jóga mitt og þetta er svona sálgæslu, svona terapía mín, þá bara ræðum maður. Þannig að, já, ég er með 3 klár en ég get ekki sýnt ykkur neitt af þeim strax. Síðan er það verk í vinnslu og ég er að gera hérna prinsateppið fyrir fyrsta barnabarn, elsta bróður mannsins míns og ég kláraði hluta 2 í bústaðnum sem er þetta stykki og er núna að fara svo að byrja á kantinum en ég var ekki með auka prjón til þess að mér finnst að því ég gert þetta 2 eða 3 áður þá finnst mér betra bara að loka á þennan enda og vera með annan prjón til þess að prjóna blúnduna, þú veist, af og meðan af því þetta orðið svolítið mikið hérna en ég var ekki með neitt til þess að geta gert það og ég er að nota Baby Merino frá Drops lit númer 2 svona pínu off-white og það bara gengur vel og annað sem að ég kláraði í undirbúningi við að klára teppi var að ég ætlaði að nota handlita utanum alla dúlurnar en endaði svo bara í gráum fabel af því að bara, ég veit ekki af hverju, ég bara einhvern veginn þorði ekki að fara að vera með eitthvað dóminerandi utanum ég var að hafa eitthvað svona eitthvað hlutlausan lit af því þetta er alveg, þú veist, bleikt og gult og rautt og dökkblátt og grænt og þannig að en ég er búin að hekla sérst utanum allt og er núna bara að dunda mig við að ganga frá endanum af þessu gráa svo að sé ennþá minna að ganga frá þegar ég verð búin að hekla saman og þegar ég verð búin að ganga frá öllum þeim endum þá get ég raðað þessu borðstofuborðið og ákveðið hvernig uppröðunin á að vera og ég fór upp í kantinum, hvað er hekla nálega? Ég fór upp semst sannlega farið úr 3,5 upp í 3,75 ef ég man rétt. Svona af því að ég var búin að strekkja hverja dúllu fyrir sig þá vildi ég ekki að gráa færa að kippa því aftur tilbaka. Já, þannig ég fór bara upp þú veist, 1 númer. Ég skal reyna að vera með þetta betur á hreinu þegar ég sýni ykkur það vonandi klárað í næsta þætti sem að verður bara eftir mánuða því þetta bara virkar vel að gera þetta mánaðamótin hjá mér. Allavega eins sem komið er. Síðan alltaf greip ég sokka með til þess að vinna í á leiðinni. Gerði stroffið á leiðinni austur og var búið með tærnar eitthvað tímann. Og er svo í hælunum og þetta er hluti af sokkabóksinu mínu úr sokkasnákunum mínum og mér finnst alltaf voða þægilegt að þegar þetta er bara svona slétt að bara geta nýtt snákana mína og ég er með aðra tilbúna til þess að fá tá og stroff og svo hæl þegar ég búið með það hvoru tveggja. Og þannig það mjakast áfram en svo er ég búin að gera 2
pröfuprjóna 2 sokkapör sem ég get ekki sýnt alveg strax fyrir Steven og að byrja mögulega á því 3. og þau eru svo skemmtileg að maður bara enga stund með það og líka, þú veist, þá ég bara að fá að njóta þess að prjóna eitthvað munstur og eitthvað svona áferð og skiptin liti og eitthvað svona, en þegar það bara svona eins og ég vil hafa jólasokkana bara svona plain, þá nú geggjað að hafa átt þessa fínu sokkaprjónavél til þess. Þannig að það í rauninni bara á döfinni að klára þessi teppi og sokkinn og halda svo bara áfram með allt það sem hérna byrjað á. Og svo fekk ég hérna nýtt verkefni í hendurnar frá Steven og ég fekk leyfi til þess að sýna ykkur garnið. Kom með þessum fagra poka og þetta nýtt garn, eða sem ég hef ekki prófað að gera úr. Það frá Punk Rock Unicorn, PRU, og þetta franskt á hollensku eða þýsku. Skrúrvollen, þetta ábyggilega súbúðasmjölin 85% og 15% nælon, 100 grömm og 400 metrar. Og litirnir, þeir eitthvað svo ógeðslega mettir og juicy að það hálfa að vera hellingur. Bara elska það. Þessi hérna sjúlaður. Guli, þeir eru bara allir geggjaðir. Ég hlakka ógeðslega til að vinna úr þessu. Þetta honig, örugglega, já, H-O-N-I-G, unang. Spiked oil þessi. Svona eins og olíubrák á götu. Black ice. Þessi hérna. Clematis. Þessi hérna. Hvað allir. Guð. Hlakka til að vinda þetta upp og byrja þessu. Nú síðan var ég að horfa á Grocery Girls. Maður eitthvað svo, ég varð að prófa að kaupa svona blingat. Jodie var í svo truflaðri peysu sem hún gerði með svona garni, notaði og með eitthvað svona gilt garn og mögulega móher og svo þetta með. Og þannig að þá þetta ekkert eitthvað svona geðveikislega æpandi en samt svona pínu blingað. Mér langar að prófa að gera eitthvað svoleiðis. Þannig ég fekk mér 4 svona gæja hjá Ulver House. Þetta er Stardust. Þetta frá King Cole og þetta eru 25 grömm. Og það eru 393 metrar í dúllunni. Þetta er 76% glitterin jarn, 24% palléttur. Stardust. Jæp. Þannig það nú. Já, nú bara ég ekki með meira til þess að sýna ykkur. Ég hlakka óskaplega til að drasla aftur til hérna inni svo ég finni prjónana mína og verkefnin mín og svona eitt og annað. Ég bara við erum sérstætt að íhuga að setja íbúðina á sölu og finna okkur eitthvað nýtt verkefni. Ætlum allavega að sjá hvað hún verður verðmetin á og hvað svona að fara að gerast hérna á markaðnum á Akranesi. Og okkur langar að komast í þar sem við höfum betri svona enga útisvæði og þá náttúrulega bara helst lítið krútlegt einbýli sem þarf kannski aðeins að dytta að. Svona af því að það væri nú ómögulegt að fara að fá rassæri
af aðgerðarleysi í framkvæmdum. Svo bara geggja gaman í vinnunni og þú veist, tíminn bara flýgur. Litla dúllan okkar sem yngsta barnabarnið sem lenti því í talaðina í síðast þætti að féll saman í henni annað lungað og svona vesen. Hún náði sér svo aldrei í millitíðin að fá hrein lungu, var allt svona astmahljóð í henni og endaði svo með lúnabólgu 3 vikum eftir samfallið, en loksins orðin góð og hætt að hósta, nema bara svona eðlilegt hóst, og það féll ekki saman í þeirri umferð, þannig að það góðs viti. En hún fer til lúnalæknis á morgun af því að þetta ekki eðlilegt og þá bara svona vera að taka almennilega stöðuna á henni að því hún búin að vera léleg eftir COVID. Og hvort hún þurfa að fá eitthvað ónæmisbúst eða eitthvað. Já, svo náttúrulega bara þessar hinn krílinn búin að vera svona hálf slöpp á og til skiptis, en það ekkert óðurlegt, leikskólanir og skólanir að byrja og svona. Ég fór í 4 vikna frí frá CrossFit, má byrja núna á þriðjudaginn aftur og ég get ekki beðið. Ég reyndar fór í svona 1 tíma niður í vinnu, það eru 2 sjúkraþjálfarnir með annað svona hliðarfyrirtæki sem heitir Hreyfi þjálfun og það svona mikið teygjur og öndun og slökun og svoleiðis, og ég prófaði að fara 1 tíma og það gekk ótrúlega vel, og þannig að ég skráði mig reyndar ekki á það námskeið, það var svona aðeins og rólegt fyrir mig, og ég skráði mig frekar á námskeið sem fókusa meira á að nota nudd, bolta og rúllur og teygjavél í kringum mjaðmasvæðið, og það eitthvað svona svæði sem ég þarf að hlúa svolítið að eftir þessi fótameiðsli. Það virðist alltaf svona sækja í mjaðmir á fólki ef það eitthvað að njánum á þeim. Þannig ég ætla að fara í það og svona vinda svolítið ofan á mjöðmálum á mér og byrja svo rólega. Ég má bara fara 2 í viku, fyrstu 2 vikurnar í CrossFitið, og svo þetta 1 sinni viku hreyfiflæði svona seinnipartinn sem að vera bara voða næs. Og svo má ég byrja bara að fara svona, koma mér almennilega í gang og mér líður alveg ótrúlega vel. Ég er loksins orðin verkjaljós í hnénu og fann að geta beitt það alveg að fullu á þess að sé eitthvað vant og svona. Ég reyndar náttúrulega búin að fá svolítið mikið að sterum síðan ég lenti síðan eftir aðgerðina, ekki bara út af ég er búin að fá töflustera út á lungunum og það hefur náttúrulega áhrif á allt kerfið og mér leiði rosa vel í hnénu eftir það. Svo var sprautað einu svona í hnéð og svo þurfti ég að fá bara stera í æð núna fyrir 4 vikum og það hafði þá aftur áhrif á allt og þannig að ég er búin að vera geðveikt góð í hnjánum síðan. Og jú, ég fer í beinþéttni mælingu. Ég reyndar hef aldrei sýnt einkennum að það sé eitthvað mál. Ég hef verið rosalega góð eftirliti af því að MS fólk sem hefur þurft að vera svolítið mikið á sterum þarf að fara í það tékk reglulega og það hefur aldrei verið neitt mál. Mamma var í áratugi alltaf á vægri sterameðferð með svo stórum skömmtum inn á milli, og síðast þegar hún fór í beinþéttni skanna 75 ára eitthvað, þá var engin merki að þetta væri að hafa áhrif á beinin á henni, en það hefur hún aldrei beinbrotnað, og ég ekki heldur, þannig ég vona bara að þetta sé í lagi, en ég er alveg að taka, ég er líka að passa alltaf D-vitamin og kalk og allt þetta, þannig að ég hef svo sem ekkert ágjörð af því, en ég veit að fólk er alltaf alveg hvað, fer ekki í tékk og svona, og jú, að því ég er búin að heyra líka svo hræðilegar beinbrotsögur sem er bara afleiðingar af beinþynningu, að ég ætla að reyna að gera mitt allar besta til þess að koma í veg fyrir að vera í þeim hópi. Þannig að já, það er bara, það er náttúrulega aldrei róleg heitin hér, frekar en fyrir daginn, þá væri bara eitthvað ekki gott í gangi. Ég var alveg til í að fá að þetta haust væri svolítið lengi, væri alveg bara inn í nóvember. Ég var í voða glöð með það því að sumarið var ekkert spes. En já, þetta er svolítið svona,
þú veist, ég svolítið út allt einhvern veginn ennþá, það er náttúrulega bara mánuður 2 sem ég í vinnu og ég ennþá svona að finna, ég alveg búin að finna tempóið í vinnunni en ég enn að finna tempóið í öllu hinnu og en það kemur og þú veist, ég bara rosa passasum þegar ég kem heim þá, og það ekkert sem liggur fyrir, þá bara sest ég niður í hálftíma, klukkutíma og bara prjóna og svona ná mig niður og hvíla skrokkinn og þannig að það gengur rosa vel og það bara gengur allt vel. Ég bara get ekki kvartað. Ég hef það bara mjög gott og ég vildi að allir gætu haft það svona, liðið svona vel. En það bara ekki þannig. Enginn sagði að lífið væri auðvelt eða gott. Þannig að ég þakka bara fyrir alltaf góða í kringum mig. 51 árs morgun, ég bara veit ekki hvernig stendur á þessu sko. Þú veist ekki það, mér finnst alveg geggjað að vera eldast, en mér finnst það ógeðslega fyndið að líða bara svona inn í haustnum, að ég sé bara 27. Það er ekkert að frétta síðan ég var 27 inn í haustnum á mér, hvað það varðar, en ég þakklát fyrir hvert einasta auka ár sem ég fæ og hvert dag og hvert hár, grátt hár. Þannig að ég bara þakka fyrir samfylgdina þessi 4 ár. Þetta náttúrulega búið að vera bara geggjað og ég hitti einmitt konu á kynningunni hjá Lindu á miðvikudaginn sem var að þakka mig fyrir skemmtilegu stundirnar sem við ættum saman á skjánum og það alltaf voða notalegt að heyra það. Og hún var í loðnótpeysu sem var gert úr linnen eða svona hörgarni, ógeðslega flott. Alveg bara ég og Agnes okkar allra, Agnes appelsínugula, við vorum alveg bara já, heyrðu, góð hugmynd. Og talandi það, systir mín að fara til Bandaríkjanna og ég búin að láta senda þar sem hún verður smá pakka frá Pearl Soho. Afmælisgjöfin frá mér til mín. Þannig ég hlakka rosa til að fá það, en það ekki fyrir en í lok október, mánaðamóti næstu, en það alltaf. Já, þannig að það alltaf rosa gaman að rekast á fólk sem að góna á mann og svona og bara, þú veist, og eins og ég segi fyrir mig að þetta er svona dagbókin mín til þess að halda utanum hvað ég að gera. Ég hef svo sem aldrei horft tilbaka á neitt þátt að mig minnir, nema þarna þegar ég var að byrja, þá ég að kíkja svona tilbaka bara til þess að rifja upp hvernig ég hefði gert þetta og ég þori ekki að fara þangað í dag. En ég bara þakka innilega samfylgdina, stuðninginn og hvatninguna og bara allt sem þið hafið gefið mér og ég bara óska ykkur góðra og gleðilegra handavinnuvikna og við sjáumst síðar. Takk fyrir og bless bless.